Halo Pace-Mace kakak adik sobat BMKG Sorong, berikut merupakan informasi aktivitas sambaran petir wilayah Sorong dan sekitarnya bulan Januari 2025. Berikut merupakan peta kerapatan sambaran petir yang terjadi selama bulan Januari 2025. Pada periode ini, daerah dengan sambaran tertinggi tercatat sebanyak 1017 sambaran di Sorong, sedangkan daerah dengan sambaran terendah tercatat sebanyak 28 sambaran di Tambrau. Begitu pula jumlah sambaran tertinggi terjadi sebanyak 631 sambaran pada tanggal 20 Januari 2025, sedangkan jumlah sambaran terendah terjadi sebanyak 1 sambaran pada tanggal 31 Januari 2025. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan, semoga bermanfaat, salam sehat Pace-Mace dan kakak ade dong, terima kasih.